Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Dengan laporan nyang paneuk dari sagoe Denmark, jeuet kamoe peutroh, phon that-that watée acara 4 Desember bak thon 2001, sagoe Denmark neupeuna saboh demonstrasi di Copenhagen. Alhamdulillah, watée nyan nyang teuka dari sagoe Norway. Bah tapi ka lheueh kamoe undang dari sagoe Sweden di Copenhagen. Dan acara demonstrasi nyan jibri izin oleh sipil dari headquarters Copenhagen. Lheueh nyan, bak saboh watée ulôn seucara pribadi, teutapi ulôn kiban nyoe peue nyang tapeulaku, kiban nyoe macam-macam dalam email, terutama dengan syedara kita nyoe Arif Fadila. Lheueh nyan tapeuna saboh pertemuan ngon droe neugara dan syedara Fatian. Lheueh nyan, syedara nyan ka meucika peukara target bunoe lah. Target di kantor headquarters geutanyoe di Sweden, terus terang, taakui atau hana, mantong leupah mungkin di kalangan awaknyan, sebab pendapatan hana tetap, sehingga jitulak. Lheueh tausaha ka padum goe, ban ka hana hase, meunan cit. Bukan Sweden nyang menyerah. Lheueh nyan ka menyerah Denmark. Lheueh Denmark menyerah, ulôn meurayu supaya Teungku Hadi beuneutem bak peukara nyan. Jadi rupa jih Teungku, dalam watée 3 minggu saja, ka beureh Teungku Yusra, alhamdulillah. Ka meuteumé di Jerman. Ka meuteumé di Jerman. Jadi, siat teuk akan hana ulôn peugah peue nan homepage nyan, nyan teuk urusan sagoe Jerman nyan. Tapi latar belakang lagée nyan lah. Selain daripada nyan, dalam muafakat di Denmark, kamoe meuceukeut cit peukara pengkilap untuk dana perang. Jadi, ubena ureuëng nyang teuka dalam muafakat nyan ka sepakat tiep-tiep sidroe ureuëng jeuet, jeuet, jeuet. Mudah-mudahan dapat. Karena 10.000 itu kan. Kan? Sebab lagée haba bunoe, tak kenal maka tak sayang. Lama tak jumpa. Jadi, antara lain, dalam event nyang tapeuna di Denmark, tasepakati bahwa untuk pertemuan yang kedua, meunyoe di Denmark untuk pertemuan GAM nyang tapeuna nyoe, tapeuputôh di Denmark. Payah, payah teupeu. Dalam muafakat Stavanger yang juga dihadiri oleh Doktor Tunku Hasan Muhammad di Tiro, diikuti oleh perwakilan-perwakilan masyarakat Aceh yang ada di berbagai belahan dunia untuk menyatakan sikap Aceh sebagai negara dan sayap militer GAM menjadi TNA. Dalam muafakat tersebut, tampak hadir Wali Negara Aceh, Doktor Tunku Hasan Muhammad di Tiro, Doktor Yusra Habib Abdul Ghani, Malik Mahmud Al-Haitar, Doktor Zaini Abdullah, dan para tokoh-tokoh lainnya, termasuk juga diterlibatkan di pihak perempuan. itulah bukti yang sudah jadi sejarah kekompakan jalan terbaik untuk Aceh. Uroe nyoe, geutanyoe bansa Aceh nyang na di luwa nanggroe, ka lheueh takalon, tadeungoe dan tapeurasa peue nyang teungoh teujadi ateueh bansa teuh di nanggroe. Aneuëk-aneuëk geutanyoe ramé nyang ka yatim dan hana meupakaian pih. Ka habéh rhot ié mata nibak inong balée nyang meutamah ramé cit. Geuliong paleuet dan geumeudoá bak Po teu Allah dan geulakée beunantu nibak geutanyoe. Dalam muafakat nyoe, droeneuh nyang bagoe-bagoe, nyang na iéleumé dan peundidikan nyang lambong, keumah neupupui dan peukureueng keureubeuen peundeuritaan nyang ka treb that geurasa. Nyoe kheueh nyang peureulée tapeuseuleusoe dan tameuceukat dalam muafakat nyoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Nyoe dalam bahasa Inggris deh. Statement by Teungku Hasan di Tiro, President of Aceh. Haba peunyata nibak Teungku Hasan di Tiro, Presiden nibak Negara Aceh. In a historical perspective, the Dutch and the world will about going to know the big difference between Java and Aceh. Dalam pandangan sejarah, Belanda dan dunia akan jiteupeue fitnah bida antara Jawa dan Aceh. On the debates on Aceh in the Dutch Parliament on November 5 and 6, 1967, a member Eisenberg MP pointed out that, ya, go ahead. Sorry. Dalam debat peukara Aceh di Parlimen Belanda, bak uroe buleuen 5 sampoe 6 November 1967, sidroe anggota parlimen nyan, Eisenman, ka geupeugah lagée nyoe. Aceh could not be compared with Java. Aceh hana jeuet tabandeng deungon Jawa. In Java and in any other island, if you had killed the sultan or the king, then everyone would surrender and the war would be over. Di Jawa dan di pulo-pulo laén, meunyoe geutanyoe ka lheueh tapoh sultan atawa raja nibak bagian pulo nyan, maka bandum ureuëng akan geumeunyeurah dan prang nyoe akan tamat. But it was not so in Aceh. Tapi hai nyoe kon lagée nyan di Aceh. Because the Acehnese had got a history and tradition as an independent nation. Karena bansa Aceh na saboh seujarah dan tradisi sibagoe saboh bansa nyang meurdehka. Even if the sultan or the king of the day of was killed, the Acehnese state could still survive. Bah pih sultan atau raja bak watée nyan, bak uroe nyan ka ipoh maté, teutapi neugara Aceh keumah udeb. That was what happened in 1873. Nyan kheueh nyang teujadi bak thon 1873. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe ulôn peutroh sibagoe teunamoh nibak keuteurangan daripada tapeuna rapat bansigom donya di Stavanger, Norwegia, bak thon 2002, mulai dari 19 troh 21 Juli 2002. Acara rapat bansigom donya goh nyoe teuka utosan nibak Aceh, Malaysia, Australia, Belanda, Jerman, Denmark, Sweden, Norwegia, USA, dan acara di Stavanger thon 2002 na kheueh rapat sigom donya nyang phon that tapeuna lheueh peularian politik Aceh geuteurimong oleh nanggroe-nanggroe nyang keu lhée di luwa nanggroe bak thon 1982. Seucara umum, rapat sigom donya di Stavanger nyoe na padum boh agenda nyang phon that. Peutanggong jaweueb dari juru runding GAM dalam rundingan di Jenewa dari thon 2000 lheueh nyan 2002. Lheueh nyan bak uroe nyang keudua, tanggai 19 Juli 2002 nyan, peserta geuusui supaya jabatan Perdana Menteri nyang ka soh bak thon 1982, 84, nyang watée nyan geumat oleh Teungku Ilah Leubeh, keureuna gobnyan ka syahid dalam siprang, maka ka soh troh thon 2002. Baru bak tanggai 19 Juli 2002, teupiléh Teungku Malik Mahmud sibagoe PM dan meurangkap sibagoe Meuntro Neugara. Lheueh nyan bak tanggai 21 geupiléh Doktor Zaini sibagoe Menlu, meurangkap sibagoe Meuntro Keuseuhatan. Keuteurangan seuleungkap jih hase nibak rapat sigom donya nyoe jeuet takalon dalam Google, neutuléh mantong Yusra Habib Abdul Ghani Deklarasi Stavanger. Di sinan leungkap peue hase dari rapat sigom donya nyang teupeuna di Stavanger thon 2002. Nyan keuh nyan untuk sementara. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.